Talofa o Tamua lang Samoa Entertainment TV mai pia ai si mai alfafonga. O le tau wal malai valele i whangali i lea na tala noa i le minista o ngā ruenga wafu ma malai valele le fionga olo a foa fiti va ai. E mawai se mafu angai wha o ngā i malai valele luolo i savai ma ota maa zau. Taiminei wa talai a lava amphioa i tangata tā whao ma ai ngā siasi savai o tau ai fo i ona tala whangali i. Ia toi wha o ngā i si malai valele olo i sa la whai. O whangali, ka pauanga ole o ia whainga wha o ngā ia malai valele lua nei savai. Awai nei ama se vale na kuana ku I whare olo I maoka o nango o I ole me ake a o kakana ia sai e kakai o whangari I ane me o koi kakawhere de I asau pere ne maoka. E ama le kupe mare me ane I whaonga e na kanaka ia I ore istunga race mai e fori e kukuida o te maga. Tara whangari I ore laka mai kuku kongan kaugama. O talinga malo I sa le longa na o umai le wafu I mulwhanua. Talwele eise o ngai o atua I valele sa te puala I maota uo e pe o na sao noa le fionga le minsta o mlai valele. E ono yesa whamonianga mo le lumana I o tama whana ua whangalii I whanua o le malo o lo o ngā uto le fio angalea. O whanua I o le malo po le salasi le Samoa Land Corporation. Na o tātou whasilingi ai le minista o ngafa ma whanua I o le malo le fionga le tinu uwein sa o yalo. Po o yesa fuafuanga e lisi o no whanua I ngā uto whangalii. Hoi ono titilo poli sala si e tulanga vai no whanua ia mo le lumana I o whangali I tulanga whapena a whapela I tauwhi malai valele le tauwhi e vai no whanua o whangali e lono unga le o ngatasi ho I ma whofuanga ko le whenga malo o le hoi tau whenga malo ina ia maua lesita tianga le o tu whaino whanua I whangali a whapela ese me aluanga e fina ngalo whangali ese me alu fina ngalo malo e lono unga tanto I loiro tau ia peo lau tari atu le I lau whapsiko I le tātou whātalanoanga ma le pule nuu o whangali I le sunga mō leni na i sauno o leisi fuafuanga le nālo lātou nuu o le avatu se mana onga I le malo e fōa ia neai nisi ele mō le fioanga. Ai nisi o tala wa amata tuai I le so wha maumaunga o le tatala aloa I ai o whaafiafianga o le sisi ngā fualo na ono sifulo le tuto o tasi o lo tātua tunu ui sa la whai. Mō le taimi mua I tala whaasolpito Samoa, wa ave ai sea fo I whaaya ia mawalunga le motele I Savai. O masi ia tuai le malo e au fia I le fionga le pāle mia, ma le malo whaalo ngia le kovana o le malo New Zealand, malana au malanga mamalu, o minister al kabineta mawhai pule o le mauta, o whatasia umai I le malai o le a ongam tata SS le kalesia katoliko le Don Bosco I sa le longa I le so. Wa tofa iai whaafiufianga su I whewhiloi, sa ia tale se fululua I le awauli. Malo fatai te mai se patipatele ele mate mo fia le fafia fianga fatai o sunga le fafia venga mali kalesia papela talvo
Ai ole solulu atayao ole ato e whaaua wai taulumango whawhiwhianga ma sa le LL4 i te whamaoto le malo ai ole nu o tulisi. E se mai ai whawhiwhianga i tu malo ma whioanga ta itasi upolu nei whaapesa vai ai ole taamilusanga ale whionga le kovana o New Zealand ma le malo i savai i le umane o fia le ua mori mawina mai o le atali malo ai le whioanga sala i lua i le so. Ta ua mai le tātou paanga i tono le nuu le pisi o lātou tāpenanga mō talinga a malo nei talu mai le whai ungo le vai aso. Taunu atuai i le so. O le nuu lea, o le whioanga le tamai tai whaipule o le fo i tu malo o le minister fo i tupea Samoa le whionga mulipola analosa ale mulio. Ua whaasolo ina wha mai ai a mai tau manga o tālonga kirikiti wha Samoa le sisinga fu a ono se fulu. A Samoa leo lo wha ngā solo ai le malai sai pipi savai. Mai ua amata wha tūlanga mai ai nei mō tālonga sa ili ai loli sempini le stofi ma wha uma mai ai le soforaile. Lipatia mai al tātou pa anga mai sa la whaile sunga tapu soa whawhia. Era wa pata auto mai o le aso tofi tūlanga semi-final. O leo la papenao na tala malai ai le au ni sempini i le pupi. Laura lea ale laura au me sorani mi santawa. O lea la ta alo ma le au le mata ma le tio anga sa mate tai le sa tulanga lua i pu. Amaya lea au le solo la ia ma ta alonga. Le au ni sempini pu laura tani frvao ma le tio anga sili. O lea la ta alo ma le au ma noi fuore sa tulanga lua. Ia mai le tulanga pupi. Ma o lea la sanga solo la ia stofi o le mahea sini faino. Le sanga solo la i o le sainos. I le sprede, tu so le semi-final la ta alo ia le awale laula au mestrani me asu anga santawa le sa sempini me la tu pu ia ma le awale mata me sa mata tere sa tulanga lua mai le pula purei ale awa tangi forvao talongo na lua le ta alo mai no fo me le anga pailunga ia pe amaya tulanga talongo mo mo so le me lua ia fanga solo ia la tulanga pokala ole so froile nei sa ilia ile sempini o kirikiti o le lua Leolo u umau le tanifo le vau mai sili. Mo Entertainment TV mai pia toi fei loai. Ile aso atayao ile alofa o le tua, paso i fuaya.